«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Продукты. Аҙыҡ-түлек. Продукты питания. Ашарға яраҡлы аҙыҡ-түлек. Продукты питания. Ашарға яраҡлы аҙыҡ-түлек. В республике уничтожено 450 килограммов санкционных продуктов питания. Республикала санкцияға эләккән ашарға яраҡлы 450 килограмм аҙыҡ-түлек юҡ ителде. В республике уничтожено 450 килограммов санкционных продуктов питания. Республикала санкцияға эләккән ашарға яраҡлы 450 килограмм аҙыҡ-түлек юҡ ителде. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».